Николай Якутскай аатын сүгэр Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаах орто оскуолата 95 сыллаах үбүлүөйүгэр оскуола маҥнайгы выпускнигар саха народнай суруйааччытыгар анаммыт стендэни итиэннэ эдэр учууталлар уопсай дьиэлэрин үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Харбалаах нэһилиэгин түмсүүлээх ыччата араас көлүөнэ выпускниктара буолан концерт тэрийэн оскуолаларыгар өйдөбүнньүк бэлиэ гынан Кэнэҕэски кэнчээри ыччакка олус туһалаах, киэн туттар суруйааччыларын Николай Якутскай олоҕун, айар үлэтин сырдатар стендэни бэлэхтээтилэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ түөрт сүһүөхтээх Харбалаах орто оскуолата 140 үөрэнээччилээх, кэлиҥҥи икки сылга педагогическай састаап, үөрэхтэрин саҥа бүтэрбит уон эдэр специалистарынан солбуллан уопсай дьиэннэн хааччыллыы боппуруоһа сытыытык турбут. Үөскээбит кыһалҕаны оскуола коллектива олохтоох дьаһалтаны кытта бэйэлэрин үбүлээһиннэринэн, кыахтарынан быһааран, Үбүлүөй күн эдэр учууталларга түөрт квартиралаах уопсай дьиэ күлүүстэрин туттардылар. Детсадпытыттан иэн чугас, үлэбититтэн чугас диэн үөрэбит. Бу юбилей иин бүтте даҕаны аныскы дэлиттэн уже көһөн киириэхпит. Онто эрдэттэн кэлэр бүтэрэ эппиттэрэ гаастаах диэннэр уонна общежитие тутулла турар диэннэр. Онтон ол эмиэ кэлэр бүтэр эмиэ биир туох буолла дии үчүгэй условиялаах диэммит кэллэхпитий. Оскуолабытын олус сөбүлээтибит, оҕолорбут наһаа үчүгэйдэр, коллективпыт эмиэ үчүгэй баҕайы. Бу уон да уон алталаах урукку уопсай дьиэни чөлүгэр түһэрии үлэтэ ааспыт сайынтан саҕаламмыта. Кэскиллээх үлэҕэ олохтоох нэһилиэнньэ да, учууталлар да бары көхтөөх кыттыыны ылбыттара. Кэлбит специалистар ыал буоланнар сорохтор манна олохтоох дьоҥҥо ыал буоланнар олороллор. Бэйэлэрэ туһунан таххан. А так кэлбит специалистар, дьиэҕэ наадыйбыт специалистар бары хабыллан олороллор. Бу условия биһиэхэ баар буолан, условияны олохтообут түмүгэр биһиэхэ билин кадр барыта баар. Кадр суох буотах, кадрдар бааллар. Билигин оскуола салалтата олохтоох дьаһалтаны кытта кыттыһан саҥа арочнай спортзал тутуутун саҕалаата. Бу үтүө дьыала кэлин саҥа чыпчааллары дабайан, оскуола аатын өссө киҥник ааттатарга олук буолуо диэн харбалаахтар эрэл санаалаахтар. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.